Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindat Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbak nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot. Tungtungan, Kongreso, iti kabenggetan. Programa asungbat, akit daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan, Kongreso, iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan, Kongreso, iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay mamuan. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti ang korman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigod ang Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Nang syugi istoryan sa hidahi. Ang ating oras alas 10:12 na. Good morning na imbag ngagsapa. Gawi-gawis ay wagat agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa son sige di junamin. At ito po muli ang inyong Car NC, ang inyong karadyo, Peter Awang Wasing para sa ating tungtungan Kongreso ti Kabinggetan ngayong araw naman ng Huwebes. At siyempre makasama ko ang aking nataraki, nasiglat nga kapartner, ang ating Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Good morning. Good morning, partner, Apo Kapitan. Good morning kadagiti viewers kan listeners tayo tata nga programa iti aldaw ti Thursday. Sapay kumata si Sasalonot ken si kakaradkad tayo amin nga awan ti malabsan. Good morning. Kumusta ka mo dan, partner? Kastoy mayat, partner. Kasangsangpat tayo ti idirabi. Nagapo tayo iti Bambang ken ijay Bayumbong. Kat kumusta mo ijay Bayumbong ken nagpintas wen medyo napudot basit ngam okay lang tamat napantayo nakitongtong iti Chief of Hospital iti Nueva Vizcaya Provincial Hospital. Panggap nga ron dahil ijay medical assistance nga intay impaulog ijay kastamat napantayo ijay Kapitolyo, apantayo katungtong kumani apo gobernador nga naera na nga adu dagiti bisita. So nga hantayo nga nakatungtong nga sublianan tayo ta ada dagiti ikamang tayo nga concerns met dagiti kakailyan tayo. Kakabsat tayo iti munisipyo iti Kayapa. So good morning kadagiti staff iti NVPH nga idadalwan ni Apo Dr. Arlene Hara. Thank you so much, Doktora, for the nice and the warm accommodation. Kastamat dagiti staff ni ingutan tayo gobernador tayo nga Carlos Padilla. Da Sir Diego Cavalar, kastamat ni Ma'am Marita Bulusan. Good morning kada kayo amin dita Provincial Capital.
Yon, at kablawan tayo mo, iti amin-aminan. Wen, iti 13 municipalities tayo. Iti probinsya tayong Benguet. Ipadpadanon manen ni Apo Congressman tayo Eric Goyap. Iti Sipupuso. Ken Nabara. Nga panangkablao na. Iti may sakadat tayo iti probinsya tayong Benguet. Okay. At para sa inyo makatanungan naman sa ating tungtungan Kongreso de Benguetan, text po lamang yan 0999-3070-649 at sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at yan po ay ating titirahin. Lahat yan. Hanggat kaya ng ating oras, lahat ng inyong katanungan, tutugunan natin, partner, di ba? Hopefully, partner, ma-accommodate natin lahat yung mga katanungan. In fact, may backlog tayo, no? Oo. Marami tayong hindi nasagot nung last Tuesday. So, hopefully, ma-accommodate natin sila ngayon. And mga katanungan pa na itatanong ng ating mga viewers at saka ating mga listeners. Kanina pa tumutunog ito eh. Okay, sige, umpisahan ko na. Sige, partner. Galing kay 71, good morning mga idol. Nag-resign ba ni Kong Yap akas may isang ACT-CIS di nag-file ti COC na as regular congressman dito i Benguet? Thank you, sir. When, kwa kastoy apo, numalagip mo, nasa ludsud man ang dayta idi. Haan apo nga kasapulan nga ag-resign daytoy ingingutan tayong congressman tayo akas may saka dagiti anya datoy talo nga representatives ti ACT-CIS apaman nga nag-file daytoy iti kandidatura na akas regular congressman nya taapay na-explikar tayo nga rod iti kalabas nga programa tayo nga iti position, iti representation, iti party list niya. Akas nailanad mat lang ijay party list act niya of the Philippines ket elective daytoy. May nga elective ket saritaan iti omnibus election code of the Philippines as amended bilang BP ano na datoy Batasang Pambansa 881 nga iti elective nga position ket no ag-file iti kandidatura da ket handa nga ag-resign. So babaan nga rin iti dagta texter ket incumbent pa lang ni congressman tayo nga congressman Yap akas may isang representative tayo iti party list ken caretaker tayo matlang congressman dito June 29. Of course, June 30 high noon. Iso tinaka-provide ijay linteg. So caretaker until June 30 of 2022. Okay. Then the following hour regular. When Regular June 30 1 o'clock in the afternoon from caretaker to regular to nga congressman tayo ti probinsya tayo nga Benguet. Yan, klaro. Ito naman kay 80 naragsang kagsaba ka Kapgan Mayor. May isang kagargar din ka na dati nangag ko nga ibagbaga dagiti kakadwami nga farmers nga nuniyap kano ti mga bak kan mafyaan kan ikartel na kano ti agrikultura dito i Benguet tamay sa kano iso nga businessman smuggler pa kano. Mayat da tamat nga diyak mo nga apay nga rumor dagitoy nga nga pamadakas ono panangdadaal tadta nga timpo ti election ket kayo nga ibaga ta jay texter tayo nga awan iti kinapugno dayta ti makuna tayo nga agpaiso dita ket jay na ibaga nga businessman. In fact iso iti makagapo nga nakita na actuality problema iti industriya tayo iti agrikultura dito yung probinsya tayo nga Benguet iso kayat na nga i-improve ipapigsa. So han nga agpaiso da jay maibagbaga pa iso na nga smuggler. In fact iso na ti may isang anti-smuggling SAR kuna tayo nga idi nga rod imay iti panagraira iti illegal importation iti natnatang nga nagapo iti nadumang nasyon kas kuma iti China specifically da jay kuna tayo nga karot. Ket nakiyuman nga dagdagos iti ahensya iti datoy BOC
Bureau of Customs ken iti ahensya iti Department of Agriculture tapno nga rod matamang daytoy nga dakkel nga problema nga dakkel iti negative impact na kadagiti farmers tayo iti agricultural industry tayo dito Kabenggetan hala nga dito Kabenggetan but intiro nga nasyon tayo nga Pilipinas ket han ngamin nga naipapablaak daytoy partner Apo Kapitan dakkel met iti nakumpiskar nga worth iti balor dagiti naduma-dumanga natnateng nga imuneg ditoy pagilyan tayo through smuggling. So han ngagpayso data, in fact ti kinagpayso na data texter tayo ket babaen iti experience ni Apo Congressman tayo nga Eric Goyap pumigsapay daytoy makuna nga agricultural industry tayo iti probinsya tayo. No malagip mo Apo Kapitan, ada DJ diniscuss ta nga component nga rod nga kahit nga isayang kat ono implementar ni Apo Congressman tayo no isu nati mapili nga regular congressman tayo iti probinsya tayo ket nasarita ta nga isuti may nga nang nangruna nga legislative priority agenda na daytoy iti kongreso. Di ko na tayo nga no sa dino ket adanto dagiti paganurutan ono linteg nga maiparwar tapno maprotektaran iti industriya tayo iti agrikultura ken kastamet nga maamindar dagiti madama nga linlinteg nga maipapan iti agricultural development ket nakuna tayo met nga upat nga paset datoy o kitaan nyo babayin iti panagpaspasyar na ken experience na akas may nga businessman ket nakita na dagiti na dumado nga problema iti agrikultura umuna dayjay nakita na nga kaduan dagiti manalon tayo ken farmers tayo no gardeners tayo ket handa nga tagtagikuan dagijay dagdaga nga nabayagan nga gargardenan da o no taltalunan da. So dayjay ti kahit na may nga adresan iti beneg iti land tenure development tahan nga na-cover nga ro daytoy under the JEC program amat lang iti gobyerno tayo nga comprehensive agrarian reform. May katwan nakita na nga kaaduan dagiti gardeners tayo kat awan iti financial capability da. So kaaduan dagiti kat jay supply nga kunada. No kas pangarigan financial ka kuma adati kwartam Apo Kapitan kasla nga pinansam da jay may nga farmer agmula paraking ka. Ngamno malpas nga maapit na da jay sinuplayam no kita ti dakdakkel iti maganansya na sika nga supplier nya so ada ti katulagan dita so ti kahit ni Apo Congressman no mabalin nga ma-empower dagiti farmers tayo nga they can finance themselves dajay gardening venture dajay ti pinaka ununa may kadwa dajay kuna tayo nga rod nga infrastructure requirement iti agrikultura tayo tati kuna na no madmadi dagiti kalsada adikad nabayag iti panaka-transport nya dagiti natnatang tayo iti produkto tayo ket amom nga rod perishable dagita nga goods nya ket masapol nga napaspas dagiti mat farms nga awan iti kalsada access da usually may sa pagsadutan mat dagiti farmers tayo piman nga agmula no ti ayan iti gargardenan dakat nagadayo iti kalsada. So dayta iti nakita na nga naiprogram na nga pinunduan na. In fact madama dagiti dadduman kasla ko may ejay takadang nga hanga naluklukatan hanga nakuatad ta madama nga luklukatan nga mangited met iti access dagiti farmers tayo kakabsat tayo ejay. So dayjay ti may katlo dayjay mismo nga kuna tayo nga agricultural production ya dayjay kas anu nga agmula masapol matan nga ma-introduce iti teknolohiya dita babaen iti panang i-aplikar iti daduma nga kapadasan ya iti sektor iti agrikultura kati daduma nga nasyon nga mabalin nga ag-apply ditoy ayan tayo pagilyan tayo ken may kapat dayjay ko na tayo nga product management ken dayjay disposition na kasali dati kunada nga post-harvest facilities dayjay marketing strategy hanla nga ditoy ayan tayo nga Pilipinas no diket no kaya tayo nga mapan iti kuna tayo nga exportation ta amom Apo Kapitan nakimiyembro mat iti ili tayo nga or nasyon tayo nga Pilipinas kadagiti na duma-duma nga international trade organization kas kuma iti kuna tayo nga Asian integration dagiti 10 Asian member countries ijay kastamat dadi daduma nga economic regional blocks nga naangay nga mabalin nga pangipanan tayo mat iti produkto. Iso nga timay sa nga point nga kahit nga aramidan ni Congressman tayo ijay agricultural production kahit na mabalin ko quality dayjay rumwar nga produkto tayo. Tapno nga mako-compete tayo nga makikompete tayo ijay quality ti products iti dadno mga nasyon kahit iti produkto tayo iti mapatronage nga magatang. So diay
Nya? So, may sa kadagiti linteg nga kitkitaan ni Apo Congressman tayo, ijay pa nakabalbalo yung matdetay ko na tayong panangibaba o na panangilukay iti tariff and trade. Among ti style ti China kastoy. Nya? Amo tayo nga ti China kat dakkel nga nasyon daytoy. Dakkel nga market daytoy. Nya? Tadta, may sa kadagiti miyembro iti dagiti makuna nga international trade iti agricultural development kat China. So in open da iti markets da iti import nga magapu kadagiti member nation na. So ti China met agi patulod met iti produkto da kadagiti naduma nga nasyon nga member countries. Ngam amom ti style ti Chinese. Di ko nada nga internal protectionism. Ada di makuna nga buy your own goods. So bintahay di ngay nalaing da. Nag-open dati market internationally, nakimember da. So for example, dito Pilipinas niya, ngam no umunag iti produkto ti Pilipinas iti China, han nga ipatronage ti, han nga gatangan ti Chinese. Ti gatangan dalad ta, di jay produkto da. Amon ti Pilipino, mahilig ti kunada nga tate, kunada eh. Di jay ngay, di stateside, ano di kunada nga foreign products. Kitam ti market tayo. No, mapangka ijay SM kuma. Ono kadagitoy even dagiti talipapa. No kita am DJ badom, ono jay gatangom made in China kunana jay. Oyan. Ngam no kita am no agbusik agsukisok ka natapalan DJ made in the Philippines, iti made in China. So, DJ iti kwa. So DJ ti masapul nga kitaan tayo nga as we open our market, agricultural product market here in the Philippines to other nation to come in, we need to do some protection strategy. Deji ko nada nga rod nga protectionism. So wise mat iti Chinese na talaga. So in open da, ti market da from around the globe, ngam no umay ti maswarm da ti products, nga nagapo iti nasyon, kas kuma iti agricultural products, han nga ipatronis da kita tattao da diay. Ti purpose dala ang naka-open dati market. So dadya iti makita masapol nga ma-review dagitoy makunkuna nga bilateral or international trade agreements no sa dinukat ada talaga ti kasapulan nga no pa-improve tayo dadya produkto tayo, agricultural products tayo, kasapulan mat nga ada iti makuna nga internal discipline nga ti ipatronize tayo kumamat dadya sariling atin nga kunada. So dagitoy iti ganwaten, dagitoy iti plano iti ingutan tayo nga congressman tayo tapno mapapigsa daytoy nga industriya tayo. Haan nga DJ ibagbaga dayjay observation day in text piman di texter tayo nga nakadagiti kakadwa nga farmers nga no ni Apo Congressman tayo Eric Goyap iti agtugaw ket nya DJ term nan mafiyaan na no kartelan na iti vegetable industry tayo. Hangag pa so diay no diket papigsaan na nga at the end of the day ti agbenepisyo man lang iti aggungunamat lang on sa bali no dagiti direct nga farmers tayo, partner. Okay. At kay 5-2 naman, may second nursing student dito kaya pa, kat gapo tayo nga pandemic, online ti nursing classes mi sir. Ti problema mi nga estudyante dito, kat medyo narigat lang rudang ti subjects nga adadalin mi, nakapsot pa ti network signal dito and mi. No maminsan pa, kat awan ti signal, kat kasi kami agbirbirok ti lugar nga dati signal. May sabay, marigatan ti parentes mi nga gatang ti cellphone load nga usaran mi nga online class. Anya ba ti solusyon na dito tapno malaganan kami mat kuma kat makaadal kami nga kusto. Napintas da jay texter da jay ubing tayo nga agad-adal iti nursing. Kurso nga nursing. Amom kada to narigat pi man daytoy ta dengarhan mo nga ima-imagine nga dapat kuma face to face daytoy ta adati laboratory experimentation dita. Ta nya di ko nada applied sciences na kita Tadta naobserbar ko daytoy Apo Kapitan kinagpayso na adati grupo kadagiti ubing mi nga college students nga imasidig kada tayo nga agpatpatulong da no ada pa nakabali na kumaket matulungan tayo isuda tapno mapapigsa iti internet network signal da ija ayanda. Okay. Tamarigatan da agasa mapanday ija bantay Apo Kapitan nga agbirbirok ti signal tapno la ang maka-online classes da. Ket dakkel nga challenge da ito insofar as education development is concerned. Iso nga may saka dagiti nang runa nga plano tayo ijay kaya pa to address that problem, nabayag daytan nga problema is dijay nga rod ma-addressan.
we need to, kasi nga minti situation ijay partner jay kaya pa, mountainous dito eh. Ket adalang iti naobserbarak ta ijay en bandami ijay property makitak da jay ada ti towers iti Globe Ken Smart ijay nga nakakwa ijay labeng banda ti amilong labeng particular ijay labeng ket iso iti kas lamang supply iti network signal kadagitoy naduma-duma consumer nga obserbarak da jay apo kapitan tikas lang nga nakaturungan na da jay anya daytoy this ket more on the lowlands. When ti geographical situation ngamin iti kaya pa bantay iso nga amumat da jay frequency da jay kwa iti data signal sarsarangan ngay kasla nga tip-tipadan daytoy kwa maharangan ta amumat iti wave frequency dagitoy data signal no adda ti nakaharang iso ti mang deter di jay iso nga hanga dumanon da jay signal ijay ma-reach na dapat ko mga ma-reach na so adda ti pakasapulan apo kapitan nga ma-enhance daytoy telecommunication ijay no sa dinoket kasapulan nga maadal no ay nya dagijay areas ijay nga mangbablock iti signal tapno ikan tayo iti signal booster ken agaramid tayo iti relay towers nga masapol nga scientific lang nga maadal daytoy ket makita da no anya iti ayan ti dapat paglocatan na dagitoy nga relay towers but we need to make it as a formal program iti local government unit in close coordination iti telecommunication agency department Department of Science and Technology, dati telecommunication likewise, and dagitoy private network providers kas kuma iti Globe umayan ti dito nya adamat dagiti converges ijayan ken di may isang dakal nga giant Globe Ken Smart when so we need to closely coordinate with them ti may isang problema ngamin ditoy even ije pa nakakuryente nga, ije pa naka-electrification dagiti dadto mga barangay, tikit kitaan ngamin dagiti private companies, dije kunada nga ROI, return of investment. Iso nga no ag-assess da, uray no adda ti request piman, dagiti umiling, agpakabil iti relay tower or signal booster, ag-compute dagita ag-compute dagita, no ay kabil mi dito ti gastos mi, manungay ti subscriber dita. So ngayon no ag-compute da, haan nga handa ma-realize da ROI. Iso ti pagkasapulan nga masapol nga ipapigsa iti economic activities iti maysa nga lugar. Tapno adda ti mang offset ti possible deficit dagitoy private telecommunication facilities nga agikabil dagitoy nga fasilidad. So dadya ti kaimportansya na nga agsabay ti program iti tourism development then economic enterprise promotion iti may nga lugar tapno adamat iti makarason nga agikabil uno i-enhance dagiti telecommunication companies dayjay facility da ta makita dan nga at the end of the day ma-recover da dayjay ROI kasapulan nga adda iti aggressive program iti local government unit part and parcel dayjay comprehensive local government development plan da nga ma-addressan daytoy ngam ti observation ko man iti panagliklikaw ko iti nation tayo nga Pilipinas tada nga ti consultancy firm tayo nga ti human resource development training na obserbar nga kaadwan dagiti executives ket handa unay nga sold out dito ita in the very first place mano iti executive nga ada iti expertise na or orientation na iti telecommunication. Adan to pay dagiti dadumang handa nga among computer, handa nga among email, handa nga among Facebook. Tiar aramidan mga aramid diay kadakwada ket dagiti staff da. So ijay alone no handa nga ma-appreciate da nga technology ket awan nga talaga. Ngam no iti maysa nga maibaon ko ket adday iti orientation na iti digital technology or communication technology. Makita na diay nga problema ket masapol nga adresan na diay taammo na nga no ma-adresan diay adati makuna pumaspas iti development iti maysa nga lugar. So dayta iti problema dagiti ubing mi ijay ustomat da na ibagad da anak tayo nga texter tayo nga college student iti nursing nga marigatan da. Tadi nga ron iti situation ijay kaya pa na-identify tayo dagiti Sonsen apo kapitan to tell you the truth na panak ijay barangay Nansyakan. Awan talaga ti signal masapul nga ibirok mo. Napanak ijay barangay Baan.
ijay baan nababa dagiti nga diso. Iso nga mapang ka itoy nga luglugar ijay banda ti Balete. Oh. Dagitoy ada dagiti obstruction nga mountain, ada to ijay tower, ada ijay bantay, dagiti community, ada ijay baba. So the again iti wavelength ada ijay nga to. So masapol nga ada ti relay tower or boosters nga mang signal mang sigpaw dagitoy nga i-direct na ijay ayan ti users. This is a priority nga masapol nga ma-addressan akas component ijay educational development tayo. So anak nga texter, anusan tayo pa niya, dajay problema tayo. And we expect that sooner or later ma-addressan dito nga problema yo. Mapapigsa iti interconnectivity connections tayo. Yeah. Babayin iti dito nga plano. And we would like to assure you, our young people, da kayo nga ubing mga agad-adal iti kolehiyo man o no iti elementary o no anya dita nga academic endeavor, very assured that this will sooner be addressed through this program ta nakakabilan ijay master development plan to iti munisipyo tayo nga kaya pa. Okay, alas 10:35 na. Thank you. Binabati natin yung ating mga viewers naman partner. Nandyan si Marilu Carantes. Good morning, Kap. Kunana. And Carmela Sabino, Naimbang Agsapa, Ka Peter and Sir Oscar. Shout out from Holy Ghost Extension. Good morning kada kayo amin. And kay Nora Sanil, good morning Ka Peter and Sir Oscar. Good Iji morning. tugon sa dito niya. Uwen, good morning Auntie Nora, iso ti former LCR officer mi jay ko. During your term. Uwen. Naabutak iso na. Okay. And she's good. Ingat lang ta Auntie Nora. At kablawan tayo mat from Florence, Italy. Nanonood naman sa atin Ma'am Brenda Pasio Soriano. Maraming salamat Ma'am Brenda. Okay. Good morning ma'am. At tuloy sa pagbasa, nasaan ka na? Ang dami na dito. From 7-3, good morning sir. At amat ka no involvement ni Congressman Yap karagiti bidding kundi infra projects dito Benguet. Imbaga dagiti babarkadak nga contractors. Dakil pa'y gano ti porsyento nga ititid da kanya na ijay bagman na. Anya ti kanana? Ada ti... Da kano ti involvement ni Congressman Yap. Kadagiti bidding kan kadagiti bidding ti infra. Ti Benguet. Kat kuna kano ti babarkada na nga contractor dakil kano ti porsyento nga ititid da kanya na. ti problema. Thank you, texter ijay text mo. Haawan ti kinapudno na dagitoy nga maibatbato o no pamadadaal da kini Apo Congressman tayo. Nasarita kon iti involvement iti may nga diputado ijay Kongreso insofar as infrastructure development is concerned. Dagitoy nga may infrastructure projects nga dagitoy Apo Kapitan nga magapu iti national, ibibid ti central office DPWH or iti district offices nya iti region. Now adamat iti sarili nga kadaytoy each district ada iti sarili da nga kunada nga bids and awards committee. So no maipaibid kas pangarigan ditoy distrito iti Benguet, adamot iti back dita nga agibid out dagita nga projects. So hangko nga makita dayjay kasla nga kunada nga participation ni Apo Congressman. Tano kita antay mat dayjay linteg ijay Republic Act 9184 or diya kunata yung Procurement Reform Act of the Philippines. Haan mat nga Congressman iti may nga miyembro iti back. In fact, data ti restriction. Haan nga mabalin nga miyembro dagiti elective officials iti composition iti Bids and Awards Committee. Iso nga no da Jesus sutpitsaan da nga adati influensya ni Apo Congressman dita o no dagitoy o opisyales. Kaslahan ko makita ngay no miyembro da ko mabalin. So rumrumwar nga speculation dagitoy sutpitsa laang nya. Siguro dagitoy agre-react mat nga contractors nga ibagbagada nga kasta ket maybe dagitoy day makunkuna nga disgruntle. Napadasak daytoy Apo Kapitan ngamin being mayor idi So no ada dagiti madisgruntle nga kontraktor nga han nga maikan iti proyekto gapos nga rudahan damat nga responsive ijay bidding tat style na ngamin dayjay ket masapol nga no agpabid ka ngay ket especially no goods ken infrastructure dagiti Bids and Awards Committee masapol nga kita anda nga LCB anya tiket na nga sa unde duwa tiket kita anda ijay ngamin Apo Kapitan responsive dayjay bid dayjay supplier o dayjay kontraktor
aside from being responsive, na-meet na amin the requirement, the procurement, masapol nga iso ti lowest calculated bid. For example, ti worth ti infrastructure kumakat 1 million niya, for example, niya di ay kalsada o no putpat, kati balor na kumadita kat 1 million. No talo ti nagbid dita, ket ti bid price da may sakat intapat na nga 1 million, da may sakat 900,000, da may sakat 800,000, ket no responsive da 800,000 or a lowest calculable bid, ti pangitadan da bids in awards committee bak, ijay responsive lowest calculated bid. Now, hanamat ngayat nga kasawen, Apo Kapitan, nga oray no lowest calculated bid ka, ngamnohan mo nga namit dagyado mga specification da project, hanakayat nga sawen nga no nababa iti bid mo, sikat ipapanan na. So that goes together, da LCB and responsiveness of your bid. Now, no ti saludsod kat ag conflict, da lowest calculated bid mo ken responsive bid, ti papanan iti Bids and Awards Committee, ijay responsiveness da bid. So, hangko nga makita iti direct participation. Ya? Kung na tayo nga ti direct participation iti congressman tayo, dita, kat da panangay pondo, panangay appropriate da pondo, akas nailanad iti General Appropriations Act nga rod, nga magna iti DPWH. So, adangay da ag-speculate, kastoy, ada ti participation ni Congressman ditoy, ta iso tinapaboran, kasla kunada, ta ada ti ititadda nga porsyento, kasjay. So, these are purely speculative accusation, nga naitimpo pa'y iti panagkukumpanya uno election. Now, kung namat piman ni Apo Congressman tayo nga, haan mat nga problema dayta, no ada nga rod iti pamanaknak yu, kumbinsado kayo nga ada dayta, apay hanyo ko mga ipon iti political. Agi-file kayo ti kaso. Day mat piman ti kunana. Dat kunana piman mat nga, willing ak nga ag-resign. No kasparigan nag-file kayo ti kaso kat matakwatan nga adang agpaiso ti involvement ko dita, I will voluntarily vacate my office. Kunana mat piman. Ngam nya nga rod panag-election kung conformity umay nga rason po Kapitan. So pure and simple ini Apo Congressman tayo mat lang tinag-advise nga no ada iti ebidensya o no whatsoever nga basis tayo hanlang nga accusation ket go file the necessary cases in court. Larga. Which is true piman, yeah? Which is true piman. So matatrial iso na in publicity kas lang din nangyari no malagip mo Apo Kapitan idi umay ni ko ditoy ni Senator nya datoy Pacquiao nya nga adati in submit naman ng kanya ng alleged anomaly ijay kunada nga rock netting projects kat i-attribute naman ng kini congressman dijay kat awan mat iti direct han nakadagite. Thank you, Texter. Alas 10:42, binabati rin natin Edwin Miro, yung ating isa sa magaling na mga awit naman ng Cordillera. Naisip ko, ano kaya pag i-guess natin siya dito? Pwede naman. Insan, Edwin, you share your talents to our listeners and viewers. Basta solo lang nga kasi hindi natin ma-accommodate yung banda. Haan nga solo. Haan nga solo. Juwit. Trayo. Mabalin mat. Shakti Agbase. Si Katibaho. Shakti Baho. Ni Edwin T. Soprano. Si Kamati Melody. Alto. Why don't we do that nga peso to spice up naman, no? Sige, try natin. Baka itong December. Pwede. Okay. Sige. Mag-caroling din tayo. Blessed Thursday morning, manan idols, and may you both have a blessed day, Gunana. And kay Shalomar, Maet Ngaldaw, incoming Mayor Gancap, listening to the Pangawan, Valdez, Litawan family. Thank you. Go for the better, Iyaman. And kay Lisa Piten, hello, bossing Oka and Kapwasing, watching from Buah. Iji tuding niya. Ingat kayo ladta dita, Manang Lisa. Okay, at ito galing naman kay, teka, nasaan na yun? Galing kay 10, good morning, Mayor Kapitan. Nangagmi nga dati na-download ni Kamantiles nga medical assistance para da kami nga taga Kayapa. Damagan mi man no kasano kami nga makabail ta at dadwa nga membro ti pamilya mi nga naka-hospital tadta. Salamat no matulungan na kami. Tawan nga talaga ti mabalbalin mi. Thank you, Texter. Ita nga text tayo.
handa siguro nga napaamuan dayjay requirements kan dayjay proseso. Then alaan tayo man na dito nga kanito. Agpaiso dayjay ko na day texter tayo ta babaen iti effort iti panagtrabaho ti kakadwa nga Nationalista Party ijay kaya pa naki-coordinate tayo iti dayto ingutan tayo congressman tayo nga na Eric Goyap. Ket babaan iti tulong na iti party list nga ACT-CIS ada nga rod iti garup 4 million nga naka-download nga medical financial assistance specifically Apo Kapitan para kadagiti umili ti kaya pa. Ket dayto nga pundo na i-distribute iti talo nga ospital Apo Texter. So ano anya nga ospital ti ayan nyo no ada kayo ijay Region 2 Medical Trauma Medical Center ijay Bayumbong ada iti naka download dita Apo Texter. No ada kayo matadta ijay Bambang ijay Nueva Vizcaya Provincial Hospital adamot iti assistance nga naka-download dita. Now no ti ayan dagiti ko na yung pasyente tiyo member ti pamilya Texter nga kat ada ijay Lieutenant Tedang Memorial Hospital adamot iti naka-download dita nga financial assistance tayo. So ti kasta tayo lang Apo mapang kayo iti opisina iti barangay captain nyo, agala kayo iti certificate of residency, kastamat iti certificate of indigency. Nya? Ket ipanyo ijay hospital, ta nagtutungtong kami kadagiti in charge, dagiti chief of hospital, panggap dita nga panakausad dita nga assistance, ket isubmitaryo dita nga certificate of residency ken indigency nya ijay billing section ono sino man ti in charge iti hospital. Dayto iti dawatan mi sakbay nga mapangkayo ti hospital dawatan mi nga i-contact da kami pay through your officials na ipaamuyo nya sakbay nga ma-confine kayo. Ono no ada kayo ijayan ipaamuyo han nga dayjay nakabayad kayon ono singiran da kayon nga ipampaamuyo kada kami. Nala daw di jayan Apo iso nga kasapulan Texter nga ibagayon no ma-admit kayo ay taga kaya pa kami gayam ito nga barangay dayto iti papilis mi nga mangipaneknek nga indigent ken taga kaya pa kami ket umay kami agpa-ospital agpaagas ket nadamag mi nga adda iti financial assistance nga na-download dito ospitalyo nga para kada kami. So ijay nga Apo Kapitan mapakdaaran. Adu dagiti instances ijay napasamak ijay Tidang Hospital ken ijay Nueva Vizcaya Provincial Hospital nga sa dantula ang ipapaamo kada kami no ag problema da ijay panagbayad da no ag pa-reimburse da. Awan ngamin ti cash out dita Apo Texter ken dagiti masiknan nga agdengdengeg ta kasti ngamin kasla DJ may nga case nga nag-anak isuna tadta nasisaryan ti imas na hanang inform iti opisina tayo Apo Kapitan tadta nagaala iti certification na nga indigent isuna ken residente na isuna ti may nga barangay ngam ti problema nagpa-private nagpa-payward iso nga di agbayad da agkontra da jay certification da ijay indigency na ibaga na nga rod nga indigent nga apay nga nagpa-private nga rod kaya namat gayam nga agbayad. So imbag lang ta na cover da jay dadumang expenses na hospital bills na under jay PhilHealth na ket bayadan tayo kumad da jay excess nya nga hanga na cover iti PhilHealth na ngam ti problema ijay Apo Kapitan nagpa-private nagpa-payward. When iso nga private doctors iti nang attendar kanya na. So haan mat nga mabalin nga i-cash out di jay impa-download ta ijay nga pundo. Deduction ti mangyari. So kunakpi man agremedyo da so nagremedyo da then madamay iti negotiation iti concern nga hospital no ada ti mabalin nga panaka i-considerar na. When so dajay so first ipakaamuyo iti management ti hospital agala kayo iti certificate of indigency yo ken dajay certificate of residency. Tikas ti hospital no manod dajay bilyo i-communicate da kada kami through text or through calls no kaspare ganti bilyo kumaket 50,000 o no 100,000 itawtawag da kada kami diyan no approve no kaspangargan approve iso diyan i-charge na ijay pondon then i-release da dajay pasyente without any
thing to pay in the Okay. hospital. So DJ texter. So itad ko DJ number ko DJ texter madamdama i-text dak tapno mai-guide kayo tapno nga rod matulungan da kayo ita nga problema yo. Salamat onay texter. Alas 10:49, binabati rin natin partner Sandy Pawid Lachans. Good morning Baguio and Benguet watching from overseas. And Romel Daliva, good morning Sir Oscar. Shout out kami man dito ito Baguio Eatery. Yes, bilibak piman dagiti kakabsat tayo iti Bagyo nya. 83 they are always tune in. Habang agsa-serve da kadagiti customers da. Nabig sabat ising dagiti na nalawag ba? Nalawag. Okay. Wen, amumpay numapang kay jacket pintas ti ambiance na pintas ti view. Ay may tibyo. Wen, makitam DJ bayadak DJ ngay lakkal nga rangtay. Ayun na nga banda dito EJ Baguio. Badiwan. Numaga po ka Manila. Di Nurum, ba ayan ti salugan nga Permi? wen, no Di sumalo. pa kabitbitinan ti trucks. Joy, banda na pa ijay. Ayan ti rangtay. No, magapukad ti Bagyo. Sumalog ka, labsam di rangtay. Just at the end of the bridge to left side. Numagapo ka Bagyo. Wen, numagapo ka mat banda ti Manila. Pag ruwar mo ijay ayan ti anya diay. Dadya ngay na semento nga kasla nga. Usok. Wen. Kuweba. Jay Cueva. Mga 50 meters from there to the right, ada to Bagyo ko na. Okay. Wen, naimas ti makan ijay. So, Nalakapay. ba't batugan di palutan? Jay nga to ti banda ti Palutan. Wen. Iso nga no, ada So, dagi. babati kalsada na ito eh. Haan, jay mismo naka-level jay ayan Naka-level. ti kwa. Wen. Iso nga napintas si jay tano panagpapalot ada ti pangpangananda no malpas ti kwa. So good morning amin kada kayo dita. Imat maton daytoy ni kabsat nga Elma arang ka Kamantiles ket kunak padasan yon na imas ti Bulalo. Nya pa eh. Na imas ti pinikpikan kenda dumapay nga minyo ijay. Ada ba ti mix-mix da? Ada ti mix ada pa iti kubo nga pagyanam. Ada pa iti libre nga sopas na. Kasay. Tanto jay. Kasla wen intante jay sa malpas ka mapantay jay. Ti dati ko Albergo. Awan. Sige. Anya ka jay Albergo. Ijanay kwa, jay tagpuan. Tagpuan sa Baguio. Okay. Binabati rin natin Winter Gayaw and Manang Cora Pasalo. Maraming salamat for watching. At siyempre partner, nandyan din ang ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Andyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner and safe driving. Para sa mga inquiries po, tawagan o i-text po si Miss Julissa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Nandyan din ang ating kurirang Enterprises. Oy, may tawag. May tawag ka. Hindi tayo makasagot muna ng tawag. At sale po ngayon dyan sa kurirang. At nakasale po yung kanilang mga sports equipment dyan sa may Nagilian Brands. At nakasale din ang kanilang mga blanket, mga kumot dyan sa may Abanao Brands. At pati yung mga furniture, mga pintuan, matatagpuan po dyan sa kurirang merchandise. So pasyalan po sila dyan sa Nagilian at dyan sa may Abanao Street. At siyempre, ang ating Wild West Cafe, bukas na po yan alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Okay? So ang ating oras, alas 10:53 na partner. Maghanap buhay lang muna tayo. Diyan lamang po kayo. Magbabalik ang ating tungtungang Kongreso Tigabengketan pagkaranlaman ng ilang paalala. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo. Plus,
10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng Tungtungan, Kongreso, iti kabenggetan.
Programa Asungbat, akit daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay maamuan. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigud ang Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istoryan sa hidahin. Ang ating oras alas 11:01 na at ang bahaging yan ihatid po naman sa atin ng ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. At kayo pa rin nakikinig naman, nanonood naman ng ating tungtungan Kongreso di Kabenggetan. Siyempre kasama ko pa rin ang ating nataraking nasiglat ng Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Pero bago yan partner, balitang nasyonal muna tayo para sa ating halalan 2022. Ito, Bongo to run for President in 2022 as PDP-PDDS strengthens their alliance. Okay? On Saturday, November 13, Senator Bongo substituted for George Belhica and filed his candidacy as the standard bearer of the federalismo ng dugong dakilang samahan for presidency in the May 2022 elections. He was personally accompanied by President Rodrigo Duterte and the COMELEC main office in Intramuros, Manila. Okay? At sabi niya, mahal ko ang aking kapwa Pilipino, gusto ko pong magserbisyo sa kanila at pangako ko sa inyo, walang isang oras, walang minuto na masasayang, magseserbisyo ako sa inyo lahat, sabi ni Senator Bongo. Kailangan ko pong umangat para sa mga kapartido ko at sa sambayanang Pilipino, lalong-lalo na kay Pangulong Duterte. Kailangan ko pong bumangon para sa kanila, kailangan kong ipaglaban to save the legacy, save the party, save the Filipino people. Ipagpapatuloy ko po ang pagbabago, tuloy ang malasakit at tuloy-tuloy ang serbisyo, sabi ni Senator Bongo. Ayaw naming masaktan si Tatay Digong dahil ayaw naming masaktan ang mga tatay natin na nagbibigay ng buhay sa atin. Mahal ko si Pangulong Duterte, ayaw kong mayroong masaktan at sumama ang loob. Kung kailangan kong umiwas, ako po ay umiiwas alang-alang na lang kay Pangulong Duterte at sa sambayanang Pilipino. The Filipino people should eventually be the winner in this election. While we head towards that, I have to consider the stand of my political party led by President Duterte, which will both help us achieve our objective. Ang pwede kong may-offer sa kanila sa Pilipino ay yung sipag ko po sa pagsiservisyo sa aking kapwa Pilipino. Yung totoong malasakit po. Yun lang. Ayaw ko pong magmayabang sa inyo. Hindi na po kailangang magmayabang sa kapwa ko Pilipino. Okay? On this note, the Senator expresses heartfelt gratitude to his and the President's supporters. He expressed confidence in their ability to give the Filipino people the hope and the future that they deserve. Okay? Nevertheless, PDP Laban and PDS are united in carrying one team for both our national and our local candidates.
Yan. Lastly, Senator Go is the most hardworking among all the candidates for president and lives up to his motto, ang bisyo ay magserbisyo. Yon. So, ang ating Senator Bongo, confirm na talagang tuloy-tuloy na ang kanyang kandidatura sa pagka-presidente ng Pilipinas. Anong analysis mo po, partner? Saang banda? May kwan dyan eh. May trend. Yung isa tumakbo ng presidente. Okay. Yung isa tumakbo ng vice president. Vice President. Yung isa, strategy, tumakbo ng senator. Nakikita ko na eh. Nakita ko na yung strategy and I was right all the while. So, sa tingin mo ba, magandang strategy yan? Haka-haka lang to Just teaser of the mind. Presuming that Bongo will win the presidency. Okay. Then Sara Duterte will win the vice presidency. And President Duterte will be one of the senators to be elected. Okay. The first move there is for Senator Duterte to take the presidency of the Senate. Senate President. Yes. Okay. The moment that is achieved, Bongo will resign. Okay. Then the vice president will take charge. When the vice president goes up to the president, who is the next in rank? The Senate President. The Senate President. So automatically, the Vice President would be the father. Okay. So magiging Speaker of the House si GMA. Parang sila yung nag-uusap Ganun yung on a political succession. Okay. Ganun yun. So you have the President. Once the President C is declared vacant for all reasons as provided for by law, the Vice President will take charge. And when the position of the presidency will be vacated, the next in rank would be the Senate of the President of the Senate. Ayun. Paano kung nanalo si BBM? Ayun. So yun. So haka-haka lang naman. Haka-haka lang. Alam mo, tayo sa politics, malikot yung natin So we are tracking down kung anong nangyayari. So kung nung ganun na yung bruhaha sa national, nakikita ko na yung movement Pero on a personal note yan, hindi ko sinasabi na yun yung plano. Ayan. Yun lang ang parang nakikita ko na diskarte. May kanya-kanya naman tayo na haka-haka dyan. Kaya nga, inumpisahan ko na sabi ko, personal na kwan ko lang view. Kasi alam mo yung mind ko kasi sa pagdating ng political analysis, natitikal siya So nakikita ko yung factors, internal at saka external na mag-contribute doon sa pagkatupad ng plano. So, parang nga. Pero haka-haka lang naman. Matanong ka pala, partner, inyang partido ka? Adak iti Nationalista Party. Parehas pala kayo ni Congressman Go. When? Ani Congressman Yap ngay? Ada iso na iti PDP, actually laban under COSI group wing. Okay. Ngam DJ nga rod, iti local nga itantandu do na is DJ United Benguet. United Benguet. Okay, at ang ating oras alas 11:08 na tuloy, partner. At may higit 40 na to. Sige. Tingnan natin kung mahabol sa ating oras. Mabuti na lang kamo at 2 oras tayo ngayon. Okay, galing kay 255. Nembangal daw yung Kapkan Mayor, may sang OSY dito la Trinidad. Interesado ang nag-avail ijayap TESDA Scholarship Program. At dapat sigurado nga pagtrabahuak after jay TESDA training ko. Napintas DJ sa lutsod daytoy OSY tayo nga taga La Trinidad. Of course, in fact dayta nga rod iti may sang changes nga na-introduce daytoy ingutan tayo congressman tayo. Babayan iti panag-request ng amin partner. Nakita na nga sayang dagiti dadto mga makankandak nga training. Nga numalpas da nga matrain awan iti nakatay-apan da nga trabaho. Iso nga texter na interesado ka, kahit mga ipakaamo akas na i-report mi matlang nasarita mi ito nga programa ada iti so far iparwarda da itoy ket 600 na nagkamali 614 slots nga
para kada kayo texter. Ket ditoy naduma-dum mga trainings ti ipapaayda. Naduma-dumamat nga eskwilaan nya vocational technical schools iti nakitay apanda. So all you need to do is to call this office na number dan 0970 165-1314. Ket i-text yo dito nga number, dayjay full name yo, dayjay address yo, ken no anyang klase iti training, skills development training, iti interesado kayo nga i-train ono alaan nga kuan. Then daytoy nga special training after which kat ma-certify iti TESDA ada iti papananda nga trabaho. So dayjay iti kasla nga napintas nga programa no sa dino ket matrain da then ma-absorb da iti trabaho. So please get in touch with the office concerned. Akas na ibaga tayo nga rod dayjay number nga kontakan nyo kabsat nga texter. Thank you. Kini 08 Mat, good morning abong kapga na po Mayor. Damagag man no niya ti development na dyan ay disqualification case ni Congressman Yap. Ngayon pila da against kanya na. Kaslag pa isun samot biman ngahan nga qualified ni Kong Yap as to residency and citizenship. Thank you texter ijay nga text mo nga agdaw-dawat iti update ket na ipaduyak-yak nga rod iti lokal nga pagiwarnakan ken dagiti news platform nga ada nga rod iti makunkuna nga naipila nga question nga mang disqualify dito ingutan tayong congressman tayo iti panag file na iti certificate of candidacy na akas regular nga congressman tayo iti Lone District iti probinsya tayo nga Benguet. Gapos ta kung kunaan da dagiti petitioner nga haan kano nga Pilipino. So dayjay ti aspeto iti citizenship. Then dayjay may kadwa kunada nga han nga natungpal o no han nga na qualify ijay na kompleto o kay dayjay kunada nga residency. Di ba 6 months and 1 year nya dayjay nga provision iti pertinent election law. Ngam actually apo texter nasungbatan tayo daytan dakkel met nga pakatikawan nga agpayso ti umili daytoy ta iso ti ipagpagna dagiti naduma-duma nga grupo nga kunada nga awan met lang tigana tes ti botos yo kini Congressman Yap ta na disqualify kung kunada. So han nga agpayso dayjay nga maiwarwaras kadagiti naduma-duma nga munisipyo iti probinsya tayo nga Benguet. Ta ada nga rod dayjay explanation nga naipaay tayo apo texter nga daytoy ko mga banagan no ada nga rod iti problema iti pagka Pilipino na ijay citizenship ko nairwarda ko daytoyen. Idi kalpasan iti makunang 2019 election taapay na isang sangayan iti suporta ken resulta iti party list ACT-CIS party list ta ring kay kitaan iti record iti COMELEC isuda iti number 1 nga napili iti kakailyan tayo iti nasyon tayo nga Pilipinas ket isu ida iti kaadwan iti botos iti party list isu nga rod nga naikanda iti tallo nga tugaw 3 seats. Among very controversial no naikang katitalo nga seats ket medyo kwaday tayo ma-expose kan iti kasla nga gapos ta nakaala ka iti nangato nga performance adangay dakkel ti possibility nga ma-criticize ka o ma-investigate ka. Apay nya tingkas na di nga nagadu ti naala na nga seat ket da kami nga party list ket naabak kami kasla kas jengay. What I'm trying to say is ma-open ngay iti kasla nga possible inquiry no kasjay iti performance iti maysa nga party list. Ket no kasta nga rod nga nakaala iti ACT-CIS iti tallo nga tugaw iti kongreso automatic ko madijayan apo kapitan nga adag iti nang-erase. Ada ko iti nag-erase iti question ita nga problema iti citizenship ni apo Congressman Eric Goya. Akas may nga nominee ken finally di nangabak diyay nga rod ACT-CIS party list iti 3 seat nagbalinan nga
full-time representative. Tataluda ijay apo kapitan. So kunaan mat nga rod iti Party List Act of the Philippines nga rod nga ti maysa nga qualification, ti maysa nga nominee can eventually agbalin nga representative ti act party list ket must be a Filipino citizen. Ket ti question texter, apay nga rod nga maysa ni Congressman Yap nga nominee ken representative iti act party list no haan nga Filipino citizen, di ba? Dadya nga iti logic na. Wen. So, ti linteg ngamin, ada nga iti kanya-kanya nga panag-adal o no panangamiris. Sa bali opinion mo, sa bali opinion ko. Uray no abogado tanga duwa kas pangarigan ko ma-partner, han na kayat nga sawen nga no abogado ka kat nang i-file ka iti petition iti korte o no kaso ti korte, usto di ibagbagam. Ket song batak akas for example respondent or defense lawyer kas pangarian for that matter ket usto mat di ibagak iso nga rod nga ada iti arbitrate di korte nga judge nga agibaga nga ni daytoy ti kosto. So daytoy iti may samat nga kasla abusen dagiti naduma-duma nga cost-oriented group nga uray actually amuda nga han nga agprosper di nga kaso o no complain akas may isang abogado ko amudan nga ab inisyo ket awan kais iskan na itira daladta nga ibagada nga sige nangamong iti korte nga mang apresyar no kusto dito ibagbagami ta baka barbarang no adamat ti maulaw kaslakas jengay no ada kumamat iti penalty nga nadagsen nga liability mat iti ag-complain nga nag-complain kumakat han nga kusto di i-complain na of course mabalin nga ag-counter nya ngam ni apo congressman tayo ngamin nga apo yap na anos ngamin amoda siguro daytoy nag-complain mat nga handa nga builtaan isuda day mat ti problema nga no naanos tangay so dayjay ti kahit nga sa on texter adamatan iti imon una nga insidente ket apay nga rod nga han nga na question na ran dayta awan mat iti rimrimor nga issue iti citizenship now mapantayo ijay ulitak manan ta pakalawlawagan ti daduma. Dadya manan ko nada nga residency na ditoy Benguet, particularly dita Itogon. Nya. Saritaan nga rod iti linteg 6 months ko na or ikabil tayo 1 year ko na. A day before the election ko na ijay case komat lang data ijay kaya pangamin na erase data ngam nga formal ang dajay kasalisal ko tinang erase isu ti erase mat lang dagiti tattao kanyak. So idi imay nga rod ni Congressman Apo Yap ditoy imay iso na idi nag-assume iti caretakership na idi January of 2020 ta no amo yung nga rod na awan mat daytoy nga rod ayatan tayo nga ama tayo nga congressman tayo iti probinsya tayo nga Benguet idi December of 2019 few months just after the 2019 election. So nagkaroon iti caretakership. So imay dito caretaker tayo, idi 2020 January. So apaman matan nga nagyan dito yan, imay dito akas ag-assume iti caretakership. Nag-establish iti residensya na dito Iso nga rod iti nakita na nga kasapulan nga agyan dito ta nakita na nga masapul nga adu ti raunan na nga barabarangays ken mon munisipyo iti probinsya. Iso nga no subsublianan nyo dagijay records, dagijay footage, nya, dagijay napnapanan nga luglugar since 2020 early months, first quarter of 2020, makita tayo nga adad to yan. So no bilangam, for example, 6 months, okay, we go 1 year. O for example, imay ito iti January 2020. Anya nga iti 1 year na kumadajay January. January 2021. 2021, anya nga iti pa nagpa-file. October. October. So no bilangam, 1 year in October, February, March, April, May, June, July, August, September, October. 1 year in 9 months. So, exceeded the requirement of law. Awan mati ebidensya. Awan mati ebidensya nga mga ibaga nga kasjay. Kat amo mat iti kaaruba na. Amo mat dagiti opisyalis nga nakalangan-langan na. So, dajay iti sumbat tayo ijay ko, texter, nga suffice to say nga hangag peso dayta nga nya datoy allegation
So, di ako nata po, Kapitan. Tuloy. Tuloy. Okay. Laban niya, laban natin lahat. Walang bawian. Walang bawian. Okay. Binabati rin natin na Willie Ligtag, Mayatan Salunat, Agsabayo, Apo Kapugi. Araw-araw. Ini kaya pa. Bendisyonan din Apo, programa Jo. Paki great ga iya kaanahan buboy, ja bangad. Birthday to ni man. Salamat. Happy birthday, Buboy. Happy birthday ka, anakan. Piyang kulan man pasyal si takawad ng tayo ito kun. Ngam dispensal jo. Kaya pa ka tayo mala. Yeah. Binabati rin natin, good morning ka from Alicia. Kunanan, Alicia Alvarez ng Lower Magsaysay at Sharon Grace Angluan Lodaes. Maraming salamat po for watching. Pasensya na po sa dami ng text dito. Hindi po natin alam kung hanggang kailan yung matatapos natin. Sige. Galing kay 508 Apo Cup, Nueva Vizcaya, Tigayapa. Apay nga sakupan pa ilang ni Kongyap kat Benguet area of responsibility na. Ag jealous kami nga taga Benguet, no pati kaya pa kat pagserbiyan na. Eto, sa akin partner, ang pagkakalam ko, sakop ni Congressman Yap buong Pilipinas dahil sa ACT-CIS party. Yes, handa nga maawatan di jay niya. Okay. Actually, ni Kong Yap actually tinang open iti ruangan nga nakita nga ni aside from the jay na experience sa tayo iti nag-official tayo nga akas councilor ken mayor, ada dagiti sources iti outside of the province. Nya ket iti may sanga nang nayon iti pa nakaammo tayo nga ag source out ti pondo. Awan sa bali no ni Apo Congressman tayo. Okay. So idi nagpaspa-share tayo nga rod ijay nya dato ijay kaya pa nakita ta dayo nga pangkasapulan aside from livelihood, aside from employment, aside from signal nga kungkunada, aside from dayjay panggap iti medical. So naisarita tayo, naikamang tayo kini Apo Congressman dito, not as a representative or not as a caretaker of the province of Benguet, but as a one of the member of ACT-CIS. Iso nga, dayjay tulong hanga nagapo iti opisina ni Congressman as a caretaker. Right. Tinagapuan na dayjay, ijay kongreso. Kati kongreso, national ti approach na dayta. Tada kayo nga kakailan nga taga itugo, sino di, taga Benguet, mabalin kayo mat nga umasidigmat ka dagiti daduma-duma nga sources iti pondo. Mabalin iti national, mabalin ti international, taadamat dagita kunada nga foreign fund assistance. Mabalin mo ti ang probinsyano. Mabalin mo ti ang probinsyano. Mabalin mo ti ado ti access ti pondo nga pagalaan tayo. It's just a matter ngay nga amo mo no ti may nga official eject kunada nga agtutugaw lang. Agur-uray iti sumangpat nga internal revenue allotment. Haan mat nga ag umalisto nga agpasya-pasyar nga apan makigaygayam, apan sarsarita kadagiti possible nga partner iti development ay katawan nga talaga ti mangyari. Well, may malagim ko partner, may sapay nga tumultulong ti ACT-CIS party list ni Apo Rafi Tulfo. Amo yumat agtartaray. Ni timay sa ngamin kadagiti representative ket ni Apo Tulfo. Asawa na niya. Ni asawa na. Di asawa na. Ti number 2. May nga representative iti ACT-CIS party list. Ket no nalaing iti official yo ngagsakdo ti pondo hanga agtutugaw dita LGU ay akat ado ata talaga ti masakdo na nalaing nga makibarkada mabalin nga makigayam kadagiti daduma-duma akat talaga nga ado ti masakdo ng pondo iso nga dayta ti kitaan nyo iti panagbubutos nya kitaan nyo dayjay amoyo nga alisto tapno no kwakat masirbiyan da kayo hanga dayjay bumotos kayo ti amoyo nga agtugtugaw lang sa kayo agkumpli-kumplin nga ibagayo nga awan ti ganas na nga nang ibutos apay agkumplin kakat isumat ti sinuportaram dahi tanapan iso nga kadwa ni Congressman Yap kini Congresswoman Tulfo dayta yan kat alisto dagito amoyo mat ni Apo Tulfo kat ado tultulungan na kadwada ni Apo Rafi nga Tulfo yes nga agtaray tadtati tatata lang dahil nga nadakamat handa nga usto tamet na jay sa ludsod. Baka hangam mo ti kailian nga daduma nga di anay party list nga ACT-CIS kat ti scope na kat national.
Ken ti may salita kadwanan ni Congressman Yap ket ni Congressman Tulfo. Tulfo. Nga asawa ni Rafi Tulfo. Rafi. Nga agtaray iti. Senado. Nga may nga ibutos ko nga senador. Agar. Ay, tata, nya datoy, nalipatak di kistay kunak nga ibagakon. DJ nga rod, ada iti possible sources ta uray no kas pangarigan ko ano basaan nyo iti provision iti nga linteg kas kuma iti local government code. Ada diya ko na dang intergovernmental relationship. When iso nga iti timpo tayo, imunag tayo nga iti makuna nga sisterhood. So naka-sisterhood mi ti San Juan, naka-sisterhood mi ti Mandaluyong, iti Pasig, iti Makati. Kat ita nga sisterhood tay agreement, ada iti katulagan dita, iti virtue iti makuna nga intergovernmental relation. Di ba? O, mabalin mat nga come up iti local development under the partnership nga kunada. Public partnership of LGU to another LGU. These are all supported by law. Tatak lang nga na-realize. Delikado gayam dagi tumirtira kiniyap tam maitulpuda. Baka matulpud. Hindi nga ro ti problema. So, han nga, ado ti kakailyan, nga han nga makaamu da ito nga connections. Okay. When iso nga mas daw, ustomat da observation ni text na nga ibaga na nga, umapos kami, ag-jealous kami nga taga-Benguet, nga apay nga ijay Kaya ba? Biskaya kat adati tulong. Kat may samat nga probinsya iti Pilipinas iti kaya pa. Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya. So kaya no sa Uray Baguio City, mabalin nga tumawat itulong kini congressman niya. Ken ado dagiti party list mat lang dagita ado dagiti dito iti pagsabalyan pagkuan ngamin. No district representative ka, dengay duwa nga pilyan tayo ti election nga kuna tayo. Han nga amo ti kaduan kada tayo nga duwa nga actually nga klase ti congressman ti pilpilian tayo no panagbubutos. Dajay regular district ono city congressman. Ken dajay party list representation nga congressman. Now ti coverage na dajay party list nga representation dajay sector nga i-represent na. For example farmer, sector ti farmer. Nga. So no sa dino man nga probinsya iti sukisok iti nasyon tayo nga Pilipinas nga adda iti farmer, may it be adda iti Luzon, Visayas, Mindanao, coveran na dayta nga, itakdaran na dayta nga party list. Yun. Iti sector ti farmers. So nationwide data. Samantala, iti congressman, duwa mat iti takdaran na dayta. So agaramid iti lintag nga sakupan na iti the whole country. Nga more often than not, no ilaban damat iti panakapundo iti nadumada nga proyekto, ti i-representa dadya distrito da. Nya, kat amamat dayta, no kaslamat iti pamilya ngay, no ada iti hot cake. Ada ti regular nga pagbibingayan da dita. Okay. For example, 5 tayo. Lima tayo. So, nga congressman. Ti bingayan tayo kat 100 million. So, no equal sharing, manong idea sagto 20 million tayo lang. Ngam, ada ti pagdiferensyaan na. No sikati na kaigan ijay, no sikati ag-araramid dijay, hot cake. Ken, ada ti connection mo ijay, big shop nga agar-aramid ti hot cake. Tama balin nga ibagam nga, oday tang hot cake para kada kayo ngam dito nga may sa nga hot cake para lang kanyak. Agluto ak ti bagik. Agluto ti bagik. Dadya ti makunkuna nga advantage. Yan. Kata amom niya iliblibak da nga awan ti pork barrel bla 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 da kami nga day akadem nang nangarakanyak apo kapitan. Ada ti pork barrel dita ngam in a way channel da nga kastoy idulin da for example ada ti request nga kalsada. Of course han nga agkabil ijay hanga mapan ijay opisina ni congressman diay. Ti papanan na ijay DPWH. Kasi jay ti style na diay. Yun. So thank you texter ijay nga text mo. Alas 11:28, kuna naman ni 016. Good morning kada kayo, Captain Mayor. Yan tangay tayo adapt tayo ni Apo Yapas, son of Benguet. Masapol i-adapt namat ti kultura tayo dito i Benguet. Masapol agkanyaw mat, isuna, ta maurnong dagiti lalakay. Kat pasyaran tayo mat jebalay na, ta makita tayo mat dagiti pamilya na. Ta isuti kaugalyan tayo. Iyap tako. Santino da ito eh. May tita nga suggestion. Ibaga tayo na kini niya datoy, ni Apo Congressman tayo. Mabalin namin na kita.
Okay, nagabukin ni 59 ko na nagasat ngal daw yung amin dito sa radio kundi amin nga dumdumngag ti programa yo. Bendisyonan ta kayo adwa tapno mas lalo ti kinataraki kan kinagwapo yo kapwasing kan insan o ka mayor Kamantiles. Kini 41 kap kan mayor yung mga kandidato kan alipores da kanayon nga mangdadael padada kandidato kaslada lata nga awan ti kargana kumalingking ijang tayon dijay iskrapen kunana. 11 sir da magguman kasano di national ID mi idi pay March awan pa iti intadda nga ta dijay pay kunada wan urayin tayo laeng Oriente lang. ta dadjay kat maitad tumat lang. Ti may isang problema nga dito at namawan dagiti listeners tayo, ken viewers tayo. Dajay bidding component na ngay. Kaslamat lang iji plaka, iti luglugan. So numalagip mo naladaw dagita So numaminsan ka problema iji ko ta national scale mat dayta million mat So nag-apply ka iti national ID, hanmat nga insigida nga itadda nya. So masapol nga magna iti proseso dayta. So ipabid na no sino ti willing nga agaramid ita nga ID. Gati kaado na, madama pa lang tidad do mga may poproseso, may finalize, isang nga DJ timang dili. Isang osto DJ ko na ni texter tayo, DJ ko na ni partner tayo nga adda o may di anos tayo basit nga orayan. Kini 17, good morning Captain Mayor, mabuhay kung Eric Yap kunana. 74, morning sir, pakitanong nga po kay Congressman kung pwede mag-apply ang taga-Benguet ng bookkeeping sa office po nila. Padas na latawan. Welcome. Try nyo na mag-apply. Kay 74, morning sir, pakitanong po kay Congressman Go kung pwede ang mag-apply ang taga-Benguet ng bookkeeping sa office po nila. Itanong natin into no Sabado sa ating usapang kongreso kasama si Congressman Go. Kay 17, no siyak nga makayap, suportaran tayo kit dito, may palpas dagi daduma nga narugyan nga project kas kuma ditawangal complex nakita ket mayat. Dakil ti nagbaliwan na di Yun. Sooner or later nga makumpleto di apo kapitan, we can already host national events. Okay. Ni one format, good morning Kap, Mayor. Pwede po kayang itulong ni Apo Congressman Yap sa katedral. Hindi po lingid sa kalaman natin na hindi birong halaga ang kinakailangan ng pagsasayo sa restoration nito. Baka naman po pwedeng ilapit sa mga pribadong organisasyon na may kinalaman sa nasabing hinaing. Thank you po. Yung kahit po di dumaan sa gobyerno o politika. Pwede? I-request natin. Kung ano mo dito ni 39, good morning Kap and Dita Bisita, bakit kaya may tayo na kung kailan mo ng tulong, i-recommenda niya pa sa iba kung kaya niya naman magbigay ng konti, kung ano naman ni 39. Hindi ko alam kung sinong tinutukoy dito. Kay 10, na ibang oras yung mga sir, mandatory pa lang but official di Baguio, taga Trinidad, akat kumati appointment ko sa DFA. Well, ang pagkakaalam ko, 2 days ago, sinabi ni Presidente Duterte na level 3 and below. Level 3 and below, hindi na required ang face shield. Ngayon, ano ang level ang Baguio? 3. Oh, so pwede. Pwede. O reawan ti face shield. Aywan ko lang sa establishment kung i-require nila. Among part na jeti pakakatikawan matikakabsat mo minsan nga eksasabali iti ko or ibaga iti government nga kastoy ngam na mapangkati establish nga da sarili namat nga paganurutan awanon diyan makaulawan piman. So dapat ada ko mati directive nga no anya iti directive iti gobyerno iso ko mati anya datoy surutan paganurutan nga surutan iti pribado nga sektor. Kini 03 anyamat nga ta sir ti marami ni Congressman Yap ti tabyagan da kumaday ti Bued River dito'y Cannon Road. Pulos matan nga awan ti mabiyag nga ikan ultimo nga gaki awan ti makitam. So napintas DJ nga proposal so no DJ concerned ko mga community adangay iti formal nga plano nga mabalin nga i-suggestion tayo kini Apo Congressman. In fact, ado dagiti kakailyan nga imasidig kada tayo nga adati napipintas nga plano da may panggap iti conservation kasla dayta, river conservation, forest management, tourism spot enhancement ken promotion
Kati na-advise tayo kadakwada Apo Kapitan, agaramid na iti a sort of a community resolution or request where danon da iti opisina ni Congressman day nga plano ta napipintas met. Tapno maadal met ket makita ni Congressman tayo no anya iti appropriate actions nga maaramid di tata sakupen met nga rod iti legislative agenda na daytoy iti ecological and environmental protection. Nagamumod gini Omar Miguel, pa-shout out mga sir, watching here in Dominican Hill. And kay Madel Binong, nasapa nga agsapa kap dito eh. Kap, apay manen nga amin kano nga paggatangan dita kat masapol agbirok dati vaccine card. Apay mandatory na ba gayam data vaccine? Kas ano nga jehan pay nga kan madina nga mabaksin. Hanan nga gumatang kasi bakap nga ta ikakasta ni Mayor Yudita Bagyo. Ay, hindi ko masungbatan na ito Madela. Agorita saludsudok man ni Mayor dito. Okay. Kuna naman na ito, ito kadugtong na nabasa ko kanina, si 39, tulong kailangan pa ba niya sabihin sa'yo na gagawa ka ng sulat at address mo sa kanya para ihanapan ka ng donor? Konting tulong lang, lalo pa at tatakbo siya na naman ng posisyon na medyo mataas pa. Sayang, suportahan pa namin sana siya, nasirang tiwala namin na butante kasi konting tulong para sa kailangan ng may sakit. Pero okay lang, total, nasubukan namin siya, nakita namin kung anong kakayahan niya. Okay, sige, opinion niyo yan. Sino ka na pa? Baka dito Bagyo. Okay. Okay. Kay 09, apay kasta dagita agdadael kini Congressman Yap. Nagtugaw isuna dito Benguet aduti na aramid na, apay di nagtugaw nga sino katana, ada ayan na aramid, awan met. May samot dayta ni Pacquiao. Imbis ta kanuni kong Yap, awan met ya muna nga masugsugan lang ta kahit da nga dadaelin. Kunana. 68. Pakantaan mo ni Sir Oka Cabandiles na bayag ading hanga nagkangkanta. Ngarod, kano tangag kanta? Ay banta ni Edwin Miro. Wen, ansan? Eban mi ni Edwin tag gitara. Ag-trio kami. Next week. Sige. Amok nga nakatune in ni Insan nga Edwin. So, but if you want to catch them live, adada ijay ko tata, Route 83. Okay. Ada ijay along Bakong. Tawagam tuman tapno sigurado. Sige, I will get in touch. Amo ka agbuya agdangdangag. Insan Edwin, join us. Okay. Next week. Kay 871 naman, good morning to Smart Guy. Siya kami mango. Naglawag piman na kita project kan umususad. Han nga ka-sliding highway kalasada lang tinakatutok. 84. Ay apo dayta manen, adamanen barong pampadakas da ni Apo Yap, smuggler sino nga ta source ni Apo Texter. Nangibaga kanya da dayta. Una na ni 84. 81. Mayor sa tulong pinansyal sa mga kumukuha ng doctorate o medical per munisipyo o per barangay po ba? Isa lang ba ang mapipili? Pag halimbawa hindi napili, pwede nyo pa rin bang matulungan? Paano kapag hindi na ituloy mag-aral ng estudyante na napili, hindi niya natapos kurso niya, may parusa ba yun? Usually, salamat sa texter natin, usually sa mga tulong na yan, may kontrata. There is what you call a scholarship or assistance contract where nandun yung responsibility ng recipient. So, hindi ko lang alam kung ano yung but more often than not, ganun po. Pag hindi natapos, usually ibabalik. Pagka naman natapos, yung sponsor, yung scholar, kailang ibalik niya yung tulong in a form of service. Kagaya sa government, pagka pinag-aral ka ng specialty mo, halimbawa doctor ka, then you are sent to go on specialization, halimbawa sa OB-GYN. So, if they had helped you ng government, there is a corresponding year of service na ibalik mo doon sa sponsoring LGU. Ganun yung parang sistema. Sa private naman, gaya ng scholarship assistance program namin sa Family Foundation namin partner, isa sa mga provision na responsibility ng scholar is to meet a certain percentage of grade
So sa amin at least general pass lahat. Nakapasa lahat na walang bagsak. So halimbawa 9 subjects, kailangang general average niya is 75. Pero wala siyang bagsak. Ganon yung term. Pagka naman hindi niya natapos, obligasyon niya na pag kaya niya, ibalik yung financial assistance na binigay. At pagka naman nagwagi siya no nakalpas si Jay eskwela na partner, tumulong kaslangay nga DJ nga napaadal ket tumulong mati kadwana kas lagi sponsor mat iti oray maysa nga ading na uno kabagyan na uno friend na uno kailyan na nga maka-eskwela mat. Okay. Tatno tuloy-tuloy DJ assistance day tulong. Yun. Nagapuma tayo kini 35. Good day, sir. Mga kababayan, kakailian, babayero man, wino lasinggero, ti congressman tayo. Lakit di aduti na remidan na, wino maitulong na kada tayo nga pagsiyatan, or nagsiyatan ti umili tayo. Ay kat no siyak, isuti ibutos ko, tauray ko ng manasingbat, awan ti bisyo na, aduti sa ungam, awan mati naramid na, DJ ti kitaan tayo, kakailian, kung Eric Yap tayo. O nga, no? Hindi naman na pinag-uusapan no babayero no lasinggero ang isang kandidato. Pero alam mo ba, partner, may trivia. Alam mo ba partner, na itong aking babangatin na kandidato associated with crook politicians and consult with astrologists. He had 2 mistresses. He is also a chain smoker and drinks 8 to 10 Martini a day. Martini a day. Alam mo kung sino yun? Sino? Si Franklin Roosevelt. So yun, di ba? Okay. Sutro. Ay sos, napananan nga, di ba subasakta tayo nga eh. Napukaw, nagaburan. Nagbinaliktad mo tan. Hanapin ko lang ha. Teka, at babalik ako. Lugi mo't piman dyan ay imuna. Muna nga nag-text. Uno na DJ ko. Kunana. Sir Cap, pakantaan man o yun na pala yung kanina. Kunana ni 84. Sige. Habang hinahanap mo, dagi dyan kakailyan tayo nga taga Nueva Vizcaya, nya, no, kasapulang kayo iti di kalidad. Ken nalaka nga ag-agas hang kayo nga agdudwa nga mapangumatang iti dayta nga kasapulan yung nga agas iti pharmacy Solonio Pharmacy nga masarakan kadagiti naduma-duma nga branches na nga naiwaras iti naduma-duma nga munisipyo tayo dita Nueva Vizcaya. So nalaka di kalidad nga ag-agas. Kunana na ito ni 14, sir, ang medical courses at trainings at OGT allowed na po sa Benguet face-to-face na po yung mga yan. Okay. Kay 17 naman, sir, pati dito Tabaaw, Kapangan, narigat ti signal, narigat ti online class. Ni 82, Mayor, kadagiti adong question. Kinikong Yap, ag-relax tayo pa'y kadi, tapadasan tayo ng agtugaw ni Congressman Yap. Kitaan tayo ti panagtrabaho na, katno ti panagtugaw na katmadmadi, di awan pag-asa na nga mareelek, siguro han nga dagos nga makurap ti Benguet. Iso nga ito tayo dahito nga time kanya na, tanay, adun ti naramid na dito yung Benguetan, basit pa nga tsempo nga nagtugaw. Iso nga Yap tayo kitdi, pumintas ti Benguetan, may sak nga agdundang God bless. Actually, ang peso data ko na dyan texter tayo. In the event pa nga kasparigan napili iso na, Apo Kapitan, akas congressman tayo nga regular, kat makita tayo nga ada problema, nga nga natakdaran da jay nya diay imbaga na, kat ada da jay option nga kuna nga i-provide iti local government code nga recall. Recall nga where the power resides over the people. Nga gifile da iti recall protest, iti COMELEC, ket mahir no ada ti merit na ada iti makandak nga special election kaslakas jay nga remedies. Mirna Sullivan, mapting dyan morning John, ang kagwapo na aki. Sagay-say ka nga akap.
Sa igwapon pa siya. Lungay Bangata, insight iya vaccine ko. Salamat and God bless. Ay madlaw Ay, nga wen. nakagsagsagaysay. Juliet Bitawa, nice topic up and guess. Wen, panggap DJ ko, apo, vaccine, pakaamo kadagiti kakailyan tayo iti barangay Nansyakan, nga ada iti nya datoy maangay, nga nya datoy vaccination. No November 23, 2021, ijay barangay Nansyakan, ket ti available nga vaccine ket Sinovac and Pfizer. So dagiti kakailyan tayo iti barangay Nansyakan, maipaamo kada kayo nga no November 23 adda ti maangay nga vaccination ijay basketball court dita barangay tayo. No sa dinukot umay dagiti health workers tayo iti munisipyo, dagiti barangay frontliners tayo. May advice nga ada kayo kung maijay ti oras ti at least 8 o'clock, 9 tapno no umay dagijay ag vaccine ket nakasagana kayo ta maikwada pay mai-process da, mai-evaluate da pay. Nya so dijay iti maipakamo kada kayo kakailyan dita barangay Nansyakan. Ket pakumustahan ta apo kapitan daytoy nagagat ken manakaawat nga municipal health officer tayo nga ni Dr. Wachorna. Good morning Doktora, and God bless you, God bless your team in going around the different barangays nga mangtamtamang iti health needs dagiti kakailyan tayo iti kaya pa. Okay. Kunamot ni Omar, mga sir, parehas sa garod ni Winston Churchill ken Franklin Roosevelt nga slave of every vices. Sir, no agpili ka met versus no agpili ka merit versus character anya ti pilyam. Ti pilyak ket merit. It goes with the logic. Merit. Oray nga rod no naanos no adalang ijeng agtugtugaw. Ket mausar mo nga rod di anos na nga agprogreso. Kuna naman dito ni 84. Good morning, Apo Capcan Mayor. To be, dawatag man ti atensyon ni Apo Congressman, babagan mat lang kada kayo. May panggapman kadagi dyan na itaga DNR. Kahit tayo man, nga kumanga biyangan mat ni Apo Congressman ti paglintagan dagi ta DNR, taapay nga parigatan damat, ipugaw nga mang dokumento ti lote. Kasat no aya nga may kat dagita nga irasarasunda nga forest reserve. Kahit may kumanga ikatandaman dayta proclamation, sobrada matan, kaslamat nga kahit da nga tagikuan ti lote, ti makinlote, pamarikat dalaunay, kaslawan karbangantin patawid ti ama tayo, piman, salamat. Na-discuss ta di jay, thank you texter ijay mayat nga text mo. Ada iti programa ni Congressman tayo to dayta ti may sa priority, ijay land tenure development program nga kunada. Okay. Awan ti maaramidan iti ahensya iti Department of Environment and Natural Resources no di ket implementar dajay linteg ket naibaga nga mat lang jay texter tayo nga maiparit nga matitulwan o matagikwa dagitoy makunkuna nga forest reservation, timberlands no kung conforme dita watershed ta rebengan nga rod ti DNR isu nga rod tinadutukan nga ahensya nga mangsalaknib iti dayta nga luglugar nga inay deklarar nga forest reserve. Ta kasapulan matlang ngamin nga may reserba dagita para matlang iti pagsayaatan iti nasyon tayo. Ket no pay no kasta bigbigen oray no anya piman kayat iti ahensya ti DNR nga sungbat iti dayta favorable kadagitoy kakailyan tayo anya ngay maidarumdamat no anya daytoy ma-penalize damat no labsingan da iti ibaga ti linteg. So iti remedyo na dayta texter na banggit mumutlang da ko ng mga presidential proclamation, ada iti pangkasapulan nga ma-review dagita nga lilinteg, tapno intay nga kitaan nga talaga ti kosto, tapno may sina nga rod dagito yung nanaadan tayo. Da dyan na-discuss tayo di. Tapno ti linteg ngamin, han mo nga mapatitulo iti daga, no haan nga alienable and disposable. So, ti kaduan nga iganan dagiti kakailyan tayo, tax declaration lang. Ngam iti saritaan mat iti linteg, ti tax declaration, haan na nga i-prove iti pantagikwa. It is not because nga dati tax declaration mo, bagim di jay daga.
ti i-declare mo lang for taxation purposes, da improvement mo. Ti mang padayak-yak, mangi pa talged nga dayta nga laga ket bagim ket titulo. Ngem ti problema nga rod, saritaan mat lang iti linteg nga han mo nga mapatitulo iti forest reserve nga uno na i-declare nga watershed. So diay mabalin nga makaala ka ti special permit ngam adaman ng dagiti dokumento. So mabalin di ako nada nga partnership nga mang bantay iti dayta nga lugar. Nya so texter yanos tayo basit usto DJ ko nam ada makasapulan nga maamindar dagitoy nga linteg tapno nga rod mapapilan tayo dagitoy dagdaga tayo nga nagiyanan tayo. Alas 11:49 na galing kay 35. Sir Cap, kung sakali mang may porsyento si Kong Yap dyan, hayaan nyo na. Basta nagawa niya yung project niya kaysa yung wala. Baka yung porsyento niya gagawa din niya ng ibang proyekto niya. Ang tignan natin, yung marami nagagawa sa ating lugar. Yun. Yun. That's true. 5-5. Magandang umaga, Kap. And sir, listening here at 3rd floor Baguio Center Mall, Gordon Monserrat. Maraming salamat, Gordon. And kay 6-2, good morning, Ludi. Anong pwede po maitulong ni Congressman sa mga naluging negosyo po? Or sabihin po natin na nabangkrap po dahilan sa pandemya? Mayroon po. Actually, sila yung mga binibigyan ng ayuda, different sector ng ating komunidad. So, DJ Texter tayo, please you just get in touch with the office of our good congressman or kung saan munisipyo kayo, kontakin nyo po yung DSWD po ninyo o yung mayor po ninyo. Nagapumatay ito kina 84. Good morning, Kap at Mayor Oscar. Sagutin nyo yung mga akusador against caretaker Congressman Eric Yap. Instead na magbintang-bintang ng hindi maganda, mag-isip-isip na lang ng ikabubuti ng buhay nila. Wala silang etiquette. Salamat. That's true. Kaya nga ini-encourage natin na dapat angat natin ang antas ng ating discussion sa usapin ng politika na ba kung po pwede sana sa issue lang tayo. Okay. No, walang siraan, walang below the belt na usapin sa politika sana para kasi isa sa naman may samat iti objective tayo, di ba? Nga paduraasan iti ili tayo. Kat amo tayo mat inikan na tayo mat ngarod ni Apo Dios ipan ng amiris babayan iti konsensya tayo nga amuan tayo no panang dadaal jay ibagbaga tayo o no discussion nga pagsayatan iti ili tayo hanaya. Ayan. So di ako mga agpaiso ti iwasan tayo. Teksamwak karita anda ko itang mga tuba. Sige. Sa 6-2, Idol Camantiles pakibanata ng mga kritiko ni Congressman Eric Goyap. Hindi po tayo ganon. Hindi po tayo ganon. Ang sinasagot lang natin dito para maibigay ang katotohanan yung mga katanungan na tinitext po ng ating mga viewers at saka ating mga listeners. Okay. 6-2, naniniwala ka ba merong nagko-control kay Pangulong Duterte sa mga decision niya? Ikaw. Hindi ako naniniwala strategies ang ating butihing presidente. Okay. Good morning. Malagip ko lang nga di proposal iding agkaroon dito Trinidad ti monorail nga project ti Japan sa ID. Han ko lang malagip no anyang tawon. Kasla mini train dito iti rota nagat from town to Baguio. Magna dita balili. Baka mabalin nga ituloy ni Congressman Yap dijay. No kasat no. Kasi kumarkaro ti traffic dito Trinidad. Karkaro no rush hour. Iso actually introduce ni Apo Congressman tayong klase iti governance. Ngam kastoy ngamin niya, numalagip mo, na-discuss tayo dito data nga plano, urehan tayo nga saritaan, kitkitaan dito iingutan tayo nga congressman tayo. Iso nga rod nga, adati pang kasapulan, nga dakal iti pundo nga umay iti probinsya tayo. Ta nagadu dagiti infrastructural development nga kasapulan tayo, kasla data na ibaga na data texter tayo. Ken adamat iti connection na iti International Funding Corporation ay institution, kasla kuma iti World Bank, kasla kuma iti EDB, dagito niya, International Finance Corporation, ta dagito iti kayat nga punpunduan dagito nga international lending institution. Taapay, income generating daytoy. Naitata, no maminsan, no han nga makita ngay iti traditional nga panagpanpanunot dagitoy nga estilo iti panagserbi. Ta ti ayan na, digit traditional ngay nga
di nakabaag lang ano kasla nga DJ basta di mapangkano adati kanyaw kasla kas jay tadtang at tiyempo dakkel iti karit iti panagserbi iti publiko kasla dayta nga rod idi awamat ati traffic ijay Trinidad hanaya ngam tadtang nga kanito nga century agkasapulan tayo dagita nga infrastructure project sumurot mat iti kalidad ken panagpanpanunot iti agserbi. Kunak nga ti mentality ti agserbi idi ugugmana han nga umubra tadta. Nga iso iti kaslangay nga isursurutan pa lang iti kaadwan. Let us depart from the primitive or the traditional way of governance. Ta sabali iti panangi turay tadta panagserbi ti karit nga rod iti development. Kat anya nga rod no kas pangarigan ti ikabil mo kat DJ ugugma. Kat ti karit nga ron kat DJ kunada nga modern way. Adi mabati tayo. Iso nga dayto iti ibagbagami viewers and listeners. Adda ti umay nga kunayo nga dayo. Ngam isumot iti agit ited iti baro nga trend iti panagserbi. Nya? Kat napintas mat. Isong usodya ko naman ng ti texter nung ipadas tayo. When? Di ba? Relax lang. Relax lang. Padasan tayo. Padasan tayo. Ta adumat piman nga orehan nga nakatugaw nga regular congressman kat ne. Makita mo talaga ti dakkel nga diferensya piman. Owen. So, DJ ikaskasta na tadtahan nga nakitkita ti tattao iti kabinggetan idi previous. Okay. Tabaro daytoy nga estilo. Ngam isumat ti kasapulan iti probinsya tayo tapno agdoras. So ti question, anya ba iti sapsapulen, anya ba iti kakayat ti kakailyan tayo iti probinsya iti Benguet? Traditional way of public service or a modern developed way of public service nga may experience tayo tatan makitkita tayo nga miso tatan agbin benepisyo tayo tatan yun di ba tuladot to ni Congressman Yap no tumamak ti to talagang yan kasjay kumati dapat nga tirado okay adalangan tili mga minutos nga nabatbate sakbay nga pumakada tayo agpaiso dayta panang dadal dalang kinikong Yap manan dayta ng baga di kontraktor. Baka dayta pa kit di kontraktor nga kayat nga swapangan amin nga project. Apan na ibaga kadagiti members ti back technical working group nga masabol nga isuna kanu ti pangyawardan da ij project. Palalo dayta ang kontraktor ko na ni 18. Ay. Actually, tinakit-kitak ti experience ko niya. Ti ada ti influensya da actually. Dagito'y back, dagito technical working group, kat dagiti contractors mismo. Ta, ano, maminsan pa kat, ay nga rod. Okay, dahito yung partner. Nagapumat dahito kini 6-0. Mayor, damag ko man mabalin nga tulungan ni Congressman Yap, dahil di husband ko, burial na idi Monday, November 15, Inyabati ka sa bulan. Need ba ti death certificate? Salamat po. When DJT kastoy when matulungan da kayo texter umasidag kayo lang iti opisina ni congressman ono ni Apo Governor di class iti probinsya tayo no taga Benguet kayo tadta ti itugot yung dokumento kat dadya of course death certificate ta kasapulan dagita nga dokumento handa nga ibaga nga handa kayo nga patyen ni gobernador tayo o ni congressman tayo nga ibaga yung natay ni asawak han nga di handa kayo nga patyen da kayo tawan mat siguro ti agibaga ti kasta nya malaksin no kagurguran na di asawa na so gapusta ada iti maipaima kada kayo nga assistance kasapulan mat ngamin ti dokumento so texter itugot yu dayjay kayo Apo dayjay nga datoy dayjay death certificate dayjay nga datoy dayjay asawa yo pakita yo then no ada dagita for example naos usar iti punerarya kas pangarigan tapno ma-determine da no mano iti assistance nga itadya for example kasla kas kasta ni Apo congressman tayo okay di pag cremation di ba o no kas pare ada na usar ijay deti da maganda dokumentos. Habol na lamang galing kay 98 dagitag complaint kina adda ni Congressman Yap kat dagiti agnervyos da tanapigsa ni Kong Yap. Orehan nga taga Benguet isuna ngam nalaing adu ti matulungan na sika nga complainant adda batin aramidam kunana. And Sir Cap dayta kuma ti bisitam naglaing ag-explain makaadal ti makaadal amo nang agdengeg ngam agreklamo. Okay, sige. Dagita magdadal kini Congressman Yap, laglag dagita. Ananuam ti kailyam nga Congressman, no di naman amo nga tumulong.
Manong nga congressman din naglabas, awan pa nakaramid din naramid niyap, kung naman. 1-5. Ay kastagaya, misong ado ti matultulungan da Sir Tulfo. Salamat napalawat ti panakaawat ko. Taurehan nak ngagbasa ti news kat ado ti maadal ti ta programa yo Sir Cap and guest. Salamat. Dito sa Baguio City po, yung isang kandidato po, tapos yung isang kandidato kailangan na pong, yun na yung, sabi ko nga, yung kaninang text para sa taga Baguio. Thank you very much po. Next week again, take care. God bless po always. Kunana ni 1-4. Sir Oka, mabilin ba dyan manjuet kayo? Okay, sige. Hayaan nyo, antayin nyo yan kasi wala na kaming oras. Good morning ka po, Gikan Mayor. Niyaplat ta tibutos tayo. Han nga jay sigarilyo kan agtugaw lang tiyan muna. Okay. Sigarilyo ka ba? ay. Dapat nga sos dagito idaduma nagatidog dagito yan niya. Relax lang, Honorable Mayor. Relax lang, baka ma-high blood ka. Kuna naman. Han kami mat nga kwagong ongat dito. In fact, kaya makit nga entertaining dagiti questions. But anyway, thanks for your concern. Dito na lang siguro, pasensya ka, dagay kami nga may habol. Peter Kenapo, Mayor Oka, ask ko lang po, mabalin ba? Mabalin ba nga may subli ti scholar ti anak ko, ti scholar ti Crisis Intervention Center, ti Typhoon Umpong. Katatay di nag-start ti klase di August 2020, han nga nag-enroll. Ta OGT. Tas tabuk ti pag-iskulan na. Napanak office ni Kong Yap, piman, nilakay ko. Indawatak ti tulong kini Kong Yap, ta na-stroke kat inikandak piman. Salamat, Irene Ibil of Loacan, Itugon. Okay, partner. Okay. Ang ating oras, alas 12 na, impunto na. Sa mga hindi po namin naibasa, yung kanilang mga text sa amin, dispensara po. Siguro kailangan i-extend natin ito from 1 hour to 3 hours. No? Gayahin natin si Ted Filon. 6 to 10. Oo, para kasi ang dami. Pasensya na po talaga. Gusto na, kahit may nga sungbatan amin dagitoy sa Ludsudyo, limited ti oras tayo. Ket di bali ilis-listami kini Apo Kapitan Wasing dagiti nga salsaludsod ket do dagiti agpapada i-calculate mi lang agpili kami ti maysa nga question nga no agpapada ngam sungbatan namat lang dagiti parehas nga question nga nagapu ka dagiti daduma nga listeners or watchers ket alan mi naman dito nga kanito nga agyaman kada kayo kakabsat kakailyan iti probinsya tayo nga Benguet iti anos yo nga naggengeg nagbuya iti daytoy nga programa tayo makunang tungtungan kongreso iti Kabinggetan ket alakman daytoy nga kanito nga danon iti Nabara ken sipupuso nga panangkablaaw iti nanong mga congressman tayo Eric Goyap kada kayo amin nga kakailyan iti probinsya tayo ket dawatan na nga tuloy-tuloy kuma iti panagkaykaysa tayo panagmaymaysa tayo nga agtitinulong nga mangkita iti na duma-duma nga kasapulan dagiti kakailyan tayo iti probinsya tayo ket alako na nahan kayo nga agduwa-duwa kuma no adda iti kasapulan yo nga idanon iti opisina na babayan mat lang dagiti kakadwa tayo iti opisina na. So alam tayo mat daytoy Apo Kapitan nga kablaawan dagiti kakadwa tayo iti opisina ni Apo Congressman Eric Goyap da Ma'am Emily Kumila. Kastamat daytoy gayam tayo nga nasinged nga gayam tayo nga Chief of Staff ni Apo Congressman Eric Goyap ni Sir Kevin Edward C. Sir, thank you po. Kahit na busy-busy po kayo, at least nakakapag-usap at nakakapagkita tayo na sa mga pag tuwing nag-uusap tayo tungkol sa mga issue na dinudulog sa opisina ng ating butihing congressman. So again, in behalf of the office of our congressman, we wish you all the best. We wish you all good health and ingat po tayo lagi mga kababayan dito sa probinsya nating Benguet. Maraming salamat ka-RNG at Gazee Radio. Bukas po yung ating usapang PAA kasama si Joseph Zambrano at usapang legal kasama si ang ating konsihala Councilor Attorney Betty Lourdes Lulu Tabanda at sa Sabado naman yung ating usapang kongreso kasama Congressman Mark Go. Maraming salamat. Niapo Diyos ti madaydayo tatang agsaba Diyos tiag ngina kadatay